Maidin mhaith! Today we're going to start with Cearnóga Fuaime or Cearnóga Fónaice, Phonics Squares, which the children do every Tuesday morning, so they should be well used to this. I'm just taking a normal page that is a waste and I'm going to use it and I'm cutting it into squares. When you've that done, you can ask your child, Faigh sé chearnóg. Get 6 squares. You can count them out, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, tá sé agam. An chéad litir a ba mhaith liom ná A. A. Anois ba mhaith liom O. O. Déan sin liom san aer. O. Ina dhiaidh sin ba mhaith liom P. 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 An ceathrú litir a ba mhaith liom, nó an ceathrú fhuaim, ná G. G. Cosúil le A, le gruaig fada. Anois ba mhaith liom N. N. Déan sin liom san aer. N. Agus anois ba mhaith liom T. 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 Agus anois tá an sé fuaim againn. A, O, P, G, N, T. An chéad focal a dhéanfaidh muid ná póg. P, O, G. Póg. Maith sibh nuair atá póg críochnaithe agat, P, O, G. Ba mhaith liom t ó g, tóg. Do tóg a dhéanamh, glacann muid p amach, óg. Cad é a chuirim isteach anois? Glacaim an t, téann sé chuig an tús, t ó g, tóg. Anois tá tóg agaibh ach ba mhaith liom Tag. Tag. So in áit t ó g, ba mhaith liom t a g. Déan sin. Glac amach an O, níl sin de dhíth i t a g. Cad é atá de dhíth? A. A. T a g. Tag. An chéad focal eile ba mhaith liom ná t a n, tan, tan. Cad é nach bhfuil de dhíth don fhocal tan? Níl g de dhíth orainn ach tá n de dhíth orainn. T a n. Anois níor mhaith liom tan níos mó. Ba mhaith liom pan. Pan. P A N. Maith sibh. Anois níor mhaith liom pan níos mó, ba mhaith liom G A N. Gan. Déan sin. Maith sibh. Anois níor mhaith liom gan ach gap. Gap. G A P. Maith sibh. Anois níor mhaith liom gap ach tap. Tap. Maith sibh. So that is Cearnóga Fuaime, Phonic Squares. We do that every Tuesday morning, as I said. The kids pick 6 squares every time. I shout out 6 letters that I know will make various words. So normally have 2 vowels and 4 consonants. And you can change that up if you want to do more of those. If you want to make it a daily thing, you can shout out any letters. The words don't have to make sense. As long as you know that the child is hearing the sounds and able to put them in the right place, then that's the main aim. You can add in 4-letter words like frog or fork or things like that if you want to make it a little bit harder. I'll try and do that every Tuesday now on Edmodo and change up the letters. Please feel free to let me know how you got on with that. If you want to send in a few pictures, we'd be glad to see them, or videos. Let us know how it goes. Thank you. Slán.